Goodemorjes. Ekj mott sajen, ekj hab mie werkjlich jebangt. Wie wieren een poa Wäakj wajch un veleicht wia daut uk eene sea goode Tiet. Un ekj hab väl aun junt jedocht, aus wie doa soo en de 32 Grod woam musten met sienen Schauten to finjen. Äwahaupt, wan ekj daut hia, daut ekj hia een bät een Schneestorm haud un daut wia de Dinja derchgonen deed un docht wie soo, oh, veleicht hast du een bät kjeldra Schauten, wua wie doa gonen sitten un doa denkjen een bät. Na, wia eene sea goode Tiet, wajchfoaren, ekj haud sea scheen, een bät Tiet nämen un soo, oba doch, trigj no Hus komen, ekj haud emma scheen. Un ekj haud mie, soo aus ekj säd, aul werkjlich jebangt. Un mie haud et scheen, un daut es fa mie werkjlich een honor un een privilege, daut ekj kaun fuaz vondoag eene Aundacht väabrinjen, wan wie trigj sent. Un daut es daut Leet sajen, daut ekj weet, aun wäm ekj to jleewen. Un kjeena kaun mie daut wajchnämen. Un hee woat mie bewoaren bat dän Dach, waut hee trigjkjemt. Dit es, ekj jleew, wan wie dit kjennen em Denkj hoolen, soo aus daut Leet doa sinjen deed, dan es daut, waut wie hia en onse Aundacht vondoag lieren, ekj jleew, väl leichta met to schaufen un daut iernst to nämen, wäajen dan vejät wie nich, waut de Woakj es. Sea foaken, wan wie rom ons kjikjen doonen, dan sent de Dinja, waut doa mank komen doonen, soo aus veleicht es et Wada ooda Krankheiten ooda soo wieda. Un dan fangen wie ons aun, veleicht oneenich to sennen, waut wie sellen doonen ooda waut et soo jehaundelt. Un foaken kjemt Oneenichkjeit doa mank, wäajen wie sent aula veschieden jebut. Un wie haben veschiedne Ideeen, woo Dinja woaren jehaundelt sellen. Un foaken dan vejät wie von, woo krakjt, waut de Kjoakj äare Oabeit werkjlich es. Un en Reema Kapitel 12, wua wie een bät lieren von waut de Apostel to de Reema sajen deed, von waut wie fa Gowen haben jekjräajen derch dän Heiljen Jeist un waut de Uasoak es fa dee. Un daut es en jiedem eenen von ons, daut wie ons Poat doonen, de Kjoakj opptobuen. Un daut es, wie dan derch schwoare Tieden gonen ooda nich. Oba ea wie doa nengonen, woa wie noch toop noch eemol bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, daut du hast dienen Heiljen Jeist jeschekjt, en ons eene Oabeit to doonen, un daut du derch am ons begoft hast. Un vondoag zemorjes froag wie, Herr, aus du wurscht ons leiden un fieren derch dien Wuat, soo daut wie woaren kjennen jieda eent von ons perseenlich aunnämen un daut oppnämen, waut du fa ons hast. Wie danken die aul fa waut du woascht doonen derch Jesus sienen Nomen. Amen. En de väaje Aundacht deed wie Reema Kapitel 11, un doa räd hee von, daut Gott haud kjeen Unjascheet jemoakt tweschen Menschen, daut wia dan doont, aus du een Jud wieescht, ooda een Weltmensch, ooda een Jriech, ooda nich Jud, daut de Jeboten ooda de Jesazen, waut emma wia, fa ons aula toop kloa jeworden, soo daut wie aula toop seenen kunnen, daut wie kort faulen, daut ons fält rein aula daut om Jnod. Un nu en daut 12. Kapitel, wua wie vondoag wellen nengonen, wan jie Bibel met haben, dan well ekj opp. Hia well hee ons, daut es dan doont, aus du dan best een Jud jewast ooda nich, oba to aul dee, waut aun Jesus jleewen, to dee es dit Kapitel vondoag. Wan hia well hee ons sajen, waut de Oabeit es, waut de Heilje Jeist en ons schaufen deit. De ieeschte Varsch sajcht hee: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk junen Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlichen Gottesdeenst sennen. Waut es een Opfa? Hee sajcht, ons Kjarpa saul een läwendjet Opfa sennen, daut ons Gottesdeenst es fa am. Un ekj hab jrod derch de dredde Mose jeläst. Un daut es een bät schwoa derchtoläsen. Hee rät bloos von, waut, woo de Opfa to doonen, fa waut dee to doonen, woo daut to doonen, waut to beschnieden, woo daut to beschnieden, waut fa Nieren sellen mank jenomen woaren, waut saul to Sied jelajcht woaren, buta vebrent. Un aule Sorten haft hee, un doa un doa un doa Dinja haft hee. De gaunze dredde Mose rät sea väl von soont. Un daut es grulich sea väl. Veleicht soo een bät groff jesajcht, nich? Oba sea, sea väl doabennen, waut see aules to doonen hauden, woo een Opfa rajcht must jejäft un fa waut un waut fa Sort Tieren un soo wieda. Un hia sajcht hee to ons, wie sellen ons Kjarpa aus een läwendjen Opfa jäwen. Soo, daut es eene gaunz aundre Sach. Aule Dinja, waut ekj doa läsen deed en de dredde Mose, wia, moak dit Tia doot, daut Bloot näm fa dit, un dan de Schlacht, un dan es daut, soo aules, waut dee opfren deeden, wia aules emma, waut doot jeit. Oba wie sellen ons Kjarpa jäwen aus een läwendjen Opfa. Un daut es een interessaunta Idee, wäajen jieda Tia, waut see brucken deeden toom opfren, dee kunn bloos daut erfellen, fa waut see doa wieren, wan et ieescht doot jemoakt wort un veschnäden un vebrent. Un ekj un du sellen daut sennen foadich to brinjen, wiels wie läwen, dan sajcht hee, aus een läwendjen, jeistlichen Opfa. Un dit es, waut hee meent doamet. Hee sajcht, wie sellen ons Kjarpa soo hanstalen aus een läwendjen Opfa. Daut meent dan, ekj un du sellen sajen to Gott: Hia sie ekj, fa waut du mie väajemoakt hast un jebut hast, wies mie dän Wajch un ekj woa gonen, hia sie ekj. Un dit es väl schwanda to doonen, aus wan wäa die wudd doot moaken un die opfren. Wäajen daut wudd dan plötzlich äwa sennen un du wurscht nich mea auntwuaden, fa waut daut dan jebrukt woat. Oba nu saust du dien Läwen lang to Gott sajen: Hia sie ekj. Diene ieejne Idee to Sied saten un sajen: Ekj jleew, daut es waut Gott veleicht well fa mie, oba enne Städ daut sajen: Hia sie ekj. Waut west du? Daut see hia soo väa aun dit Kaunzel sent, sajcht: Yes, Lord. Daut es waut daut meent, wan wie ons Kjarpa hanjäwen aus een läwendjen Opfa. Wie sajen to Gott: Jo, Herr. Un jemaunt felt eena sikj veleicht soo: Gott sajcht to mie, ekj saul to dise Persoon gonen räden, wan ekj weet, dee gonen veleicht derch eene schwoare Tiet. Ooda veleicht läwen dee em Sind, ooda waut emma de Uasoak mucht sennen. Un doa felt soo, Gott sajcht: Go, doo daut. Un dan grult sikj. Haft emol wäa sikj soo jefeelt, ekj wudd sellen to dise Persoon räden, un dan well, oba dan grult sikj. Wie deeden eemol, dan väle Joaren trigj, wie noch mol kort toom Gloowen jekomen. Un hauden wie uk soon Idee, wie wudden Niagara Falls foaren, wua wie doa velenjen, wua wie soone Gospel Tracts utjäwen. Aule Menschen, waut doa wieren, wie wieren opp ons Stekj, wie wudden daut doonen. Wie feelden, daut es waut Gott sajcht, wie sellen fa am schaufen, sellen waut doonen fa am, wie dochten, dit es eene goode Idee, dit woa wie doonen. Ekj un eent von miene Sesta, Omkje, wie jinjen doa toop. Un rein brow, nä, wie jinjen un wieren opp ons Stekj un et wia kolt un met dän Winta un dan soo, daut es een Doont, wie woaren doa wäajen. Jinjen wie doa un wia nich soo fein Licht velenjd de Gaussen, wieren waut Streetlights, oba nich soo väl. Un soo hauden wie eensje oft een poa groote Mana jinjen aunjegonen. Un wie dan soo, oh, okay, dan jinjen wie schwind no de aundre Sied Gaussen, jinjen wie doa velenjd. Soo, foaken ha wie soone Enstalunk, wie wellen jieren. Un wan et doaropp aunkomt, dan grulen wie ons. Un daut es normal. Gott haft ons jemoakt met aule Feelungen, waut wie haben. Un ekj jleew nich, daut hee ons doll woaren deed äwa soont. Veleicht mott uk een bät schmustren, wan hee daut sajcht, daut eena haft jedocht, eena wia brow jenuach. Oba waut hee sajcht, daut es, wie sellen ons selfst to Sied saten un sajen, waut emma passieren deit, waut emma passieren kaun, daut es bäta en Gott sien Wellen to gonen, aus daut Dinj em Stich to gonen un sajen, ekj well mie selfst Dinj to bewoaren. Dit mucht sennen, jie sent nich soo frintliche Mana jewast. Wie weeten nich, wie jäwen uk nich eene Chance. Wie jleewen schwind ut. Oba waut de Paulus hia sajcht, daut es, wie sellen ons soo aunstalen, daut wie een läwendjet Opfa sent. Daut wie nich Dinj em Stich to gonen, waut Gott fa ons haft, daut wie sajen, waut emma hia passieren deit, waut emma kunn rajcht ooda orrajcht gonen, Gott to de Ea. Wan wie daut ut ons selfst doonen, foaken, wäa weet, dise Mana, dee muchten veleicht sennen, bat doa jewast, daut wan see hauden een soon Papia jekjräajen, wudden veleicht han Jesus aunjenomen, ooda veleicht wieren see Gleubje, un wudden han jesajcht, hey, goode Oabeit, Junges, blieft bie ons schaufen. Veleicht hauden see ons Moot tojesproaken, veleicht hauden wie an kunt waut jäwen, waut eefach han bat doa jebrocht, daut see Jesus to seenen kjrieen. Nu weet wie daut nich. Un mie es daut schod, daut wie daut dän Wajch jedonen haben, oba werkjlich foaken onse Nerven, dee fighten met eenem selfst un dan, jo, kaun eena nich gaunz foadich brinjen, soo aus eena haft wullt. Oba Paulus sajcht, dit es waut onse Oabeit es. Ons hanjäwen aus een läwendjet Opfa, daut wie sajen, waut emma du west von mie, ekj saj, jo, Herr, un go. Un eenjemol brukt daut veleicht Practice. Veleicht es et nich daut eena daut ieeschte Mol waut krakjt rajcht kjrieen. Un doch, waut hee velangt, daut es, daut wie sajen jo. Un een Dinkj, waut mie freit, wan wie derch de Schreft läsen, dan von aul dee heroes of the faith, ooda aul dee groote Mana, waut von räden, dan soo aus Moses un Noah un Abraham un David un soo wieda. Daut wieren aules soone Mana, waut groote Dinja deeden fa Gott. Un doch, dee muaken selfst uk väl Fäla. Un mie freit daut wäajen disen Deel, wäajen, dan weet ekj, wan ekj een Fäla moaken doo, daut Gott nich fuaz sajen deit, oh, du best nuscht to brucken, die to seenen, waut wie dän Näakjsten brucken. Un dan mott dan trigj no Gott gonen un sajen, ekj sie kort jefollen, jeff mie Krauft, ekj well daut doonen. Un dan doaderch kaun eena wada fresch wieda schaufen. Oba de Hauptsach von de Varsch es, hee sajcht, aus een läwendjet Opfa hanstalen, daut meent, doonen, wuafäa Gott die jebut haft. Hee haft die eene Gow jejäft. Jieda een, aus wie daut weeten ooda jleewen ooda nich, daut moakt kjeen Unjascheet, hee haft. Un doamet sell wie dan schaufen. Un de tweede Varsch sajcht hee hia, un stalt junt nich soo han, aus dise Welt deit. Jie sent derch june niee Jesennunk veendat worden, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Wie, daut wie ons de Welt jlikjstalen met de Idee, daut wie jleewen, waut de Utkomm es von waut wie jedonen haben, daut wie doano woaren kjennen seenen, aus et es goot jewast ooda nich. Foaken met onse ieejne Uagen kjikj wie nu un sajen, dit es goot un dit es nich. Un doch, woo Gott daut foaken schaufen deit, bloos toom Biespel de Israeliten, dee wieren fa 400 Joa, waut see en Ägipten wieren, ea Gott an rut deed, un daut wia aul verhäa jesajcht, daut hee an wudd rutholen, daut dieed 400 Joa. Un doa Dinja passieeden doa tweschen aun, waut dee veleicht uk emma haben see jedocht, daut halpt nich. Un doch aul dee Dinja, dee leiden daut bat doa, daut hee an rut leiden wudd. Un foaken dee Dinja, waut wie doonen, wie kjennen veleicht nich sajen, aus daut es goot jewast ooda nich. Oba jehuarsom sennen doamet, nich aus de Welt jlikjstalen un see denkjen, wie wellen kjikjen, aus daut jeschauft haft, doonen, soo aus de Welt daut wudd mäten. Oba leewa met Gott siene Uagen kjikjen un sajen, es daut goot aus ooda nich. Doonen, woo jehuarsom wie sent to am. Un hee sajcht, wie sellen ons niee Jesennunk veendat woaren. Opp aundasch jesajcht, wie sellen ons Vestaunt loten nie woaren. Wan wie, ea wie ons bekjieet haben, dan kjikj wie en de Dinja sea väl aundasch aus nu däm, nich? Un hee sajcht hia, waut doa passieren deit, waut doa passieren saul, es, verhäa kjikjst du väl dolla bloos no ekj un mie un waut ekj kaun un waut ekj well un waut ekj jleich un aundre wudden sellen soo denkjen aus ekj un daut see doonen aus ekj, wäajen daut es daut gaunz baste, wäajen ekj weet daut baste. Bät soo denkj wie, nich? Un veleicht saj wie daut nich opp Ludes, oba foaken, wan soo schwind aus de Menschen rom ekj sent un sajen, oh, kjikj mol no dän, no dee, daut dee dan uk aus ekj. Un waut hee sajcht, daut es, wie sellen ons Vestaunt loten nie woaren, daut ons Denkjen nich mea soo es aus waut de Welt deit, soo daut wie kjikjen no Dinja soo aus Gott doa wudd nu kjikjen. Wan, aus Gott no mie kjikjen deed, aus ekj mie bekjieet haud, fa Menschen to besajen, ekj wia, un werkjlich uk, ekj wia veloaren. Un ekj wia nuscht nich wieet, soo to sajen. Un doch Gott kjikjt nu un säd, du best soo väl wieet, daut ekj fa die jestorwen sie. Wie sellen de Menschen soo kjikjen aus waut Gott deit. Ons Vestaunt saul soo veendren, soo nie jemoakt woaren, soo daut wie no aundre Menschen kjikjen, dan soo aus Gott wudd no dee kjikjen. Wan wie kjikjen no wäm un sajen, fa dee Persoon es et werkjlich bloos too lot. Dee haft bloos too väl jedonen, oba Gott sajcht, nä, doawäajen sie ekj jestorwen. Wäajen dee Persoon fält daut noch nich, doawäajen sie ekj jestorwen. Daut es een bät, woo ons Vestaunt saul veendat woaren, daut wie Menschen kjikjen doonen, soo aus Gott deit. Hee sajcht, soo daut wie daut weeten kjennen, wan wie ons Vestaunt loten derch dän Jeist nie moaken, daut wie aundasch kjikjen doonen no de Dinja. Hee sajcht, dan kjenn wie weeten, waut Gott sien Wellen es, waut doa goot es un waut doa bie am aunjenäm es. Daut hee sajcht en Filippa 2, Varsch 2 derch 4, sajcht, dan moakt mie nu soo rajcht froo, daut es waut Paulus sajcht to de Filippa, dan moakt mie nu soo rajcht froo, daut jie junt eenich woaren, junt aula jlikj goot sent, junt goot vedroagen un no eenalei sträwen. Siet nich nosich un iejietsich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Dit es een niea Wajch toom Denkjen. Dit es, wua ons Vestaunt jeendat, veendat woat un nie jemoakt woat. dan kjikjen wie no waut dän Näakjsten interessieet, waut dän Näakjsten halpen deit, woo wie dee kjennen methalpen un Moot toospräakjen. Leewa toom sajen, waut kjenn jie fa mie doonen? Toopkomen opp soone Wies es dit un sajen, waut kaun ekj hia fa een Jenoten kjrieen? Woo kjennen see mie hia aula Moot toospräakjen? Un städ daut dan sajen, woo kaun ekj vondoag een Säajen sennen to dän Näakjsten? Daut es waut, von waut hee räden deit. Kjikjen, waut dän Näakjsten interessieet, nich bloos aun ons selfst. Oba hee haft ons Gowen jejäft, trigj en Reema 12, hee haft Gowen jejäft to siene Jemeent, von de Uasoak, daut wie ons wudden om sikj een Säajen sennen. En Varsch 3, Kapitel 12, sajcht hee: Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt un jieda eenem, denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, oba schazt junt doano auf, aus junt Gloowen jeschonken woat. Ekj denkj, waut wichtich es fa mie un die, wie woaren nu meist waut en de Gowen nengonen, oba een Dinkj, waut wichtich es fa mie un die toom nankjikjen es, bloos wiels ekj en de Stow sie nenjegonen, meent nich, daut ekj de kjlieekjste Persoon sie en de Stow. Wie sellen de aundre hecha talen aus ons selfst. Wie sellen nich mea denkjen von ons selfst, aus waut wie werkjlich sent. Gott haft die nich, dee haft die nich jebut, soo daut du kaust de kjlieekjste, baste, jratste Persoon sennen en de Grupp. Dee haft die jebut un de Gow jejäft, daut du kaust een Säajen sennen to aundre. Muchst du eene gaunz aundre Gow haben aus väle haben, daut es veleicht werkjlich soo. Oba es de Gow bäta ooda mea wieet aus eent von de aundre Gowen? Daut es nich. Wie sellen never nich soo denkjen, ekj vesto dit, doawäajen sie ekj mea wieet, ooda sie ekj veleicht hecha aunjeseenen. Daut es nich soo. Oba wie denkjen soo nich. Foaken denkj wie soo. Wuarom es daut soo, daut wie ons soo foaken strieden doonen äwa Dinja? Wäajen du jleefst, du weetst bäta aus de Näakjsta. Enne Städ Rum jäwen fa aundre un waut see to sajen haben, wäajen dee kjikjen veleicht von eene gaunz aundre Sort Gow no deeselwje Sach. Enne Städ wie daut aunnämen un sajen, waut kjenn wie lieren hiavon, fangen wie aun to strieden, nä, dit es waut et es. Ekj weet bäta, horcht mau no mie, nich? Ekj well junt daut mau kloa moaken. Un dit es nich waut hee sajcht, waut wie sellen doonen. Hee sajcht, wie sellen nich hecha denkjen von ons selfst, aus waut wie werkjlich sent. Oba sea foaken krakjt wäajen de Uasoak, wan du leicht met strieden deist, wan wäa von eefach vetalen deit, daut es veleicht een goodet Wajch fa Gott, die to wiesen, daut du jleefst veleicht een bät too väl von die selfst. Un ekj well nich to irjentwäm besonda wiesen, ekj well bloos von mie selfst räden, wäajen ekj weet, ekj hab foaken, besonda wan eena een niea Christ es, nich? Un ekj jleew, ekj weet nu aules, nu horcht aula no mie. Nu well ekj mau sajen, waut et es. Un waut ekj lota kjikj, dan trigj, waut eena selfst jedocht haft un denkjt, aulsoo, waut dee Menschen äwahaupt jehorcht. Ekj wist je noch nuscht, nich? Un foaken hab wie ons selfst en dän Moment denkj wie soo, ekj sie hia de Kjlieekjsta, nu well ekj mau aulem belieren, un doch hab wie selfst väl to lieren. Soo, wie sellen nich mea denkjen, aus waut wie von ons selfst, waut wie werkjlich sent. Hee sajcht, wie sellen met de Gow, waut ons jejäft es, met dee sell wie äwen doonen, waut ons Gloowen jeschonken es. Soo aus wie aun eenen Kjarpa, de vieede Varsch nu, väle Jlieda haben, aun eenen Kjarpa, un de Jlieda oba nich aula daut selwje to doonen haben. Soo sent wie väle een Kjarpa, een Kjarpa en Christus, un uk unjarenaunda sent wie Jlieda aun eenen Kjarpa. Un wiels onsen Gloowen sikj doano unjascheeden, aus ons Jnod jeschonken es, well wie dee een jiedren doano brucken. Ekj well een bät wachten. Hee sajcht, krakjt soo goot aus wie daut seenen kjennen, wan wie no ons eenen Kjarpa kjikjen, dan miene Henj doonen gaunz sest waut aus waut miene Feet doonen. Wan ekj nich Feet haud, to mie to brinjen, bat wua Äten wia, un nich Henj haud, daut Äten to nämen, un nich een Mul haud, daut Äten auntonämen, ooda nich mol Uagen toom seenen, wua ekj sull hangonen doatoo, dan wudd ekj never nich Noarunk kjrieen fa mienen Kjarpa. Wan ekj nich kaun bat doa gonen, ekj wudd nich seenen kjennen, wudd ekj nich nämen kjennen, wudd ekj nich kjennen mien Mul aunstoppen. Like, aule Dinja sent, aules, hee sajcht, wie haben väle Jlieda aun eenen Kjarpa. Un wie doonen aule veschiedne Dinja. Miene Henj doonen gaunz sest waut aus de Feet, de Feet aundasch aus de Henj, un de Uagen un de Uaren un de Näs un Mul. Aules oabeit veschieden, doonen gaunz aundre Oabeit eena von dän aundren, un doch toop schaufen dee doafäa, daut de Kjarpa Noarunk kjrieen deit. Un hee sajcht, wie aus Jemeent sent aula een Poat von Jesus sien Kjarpa. Wie haben aula veschiednet to doonen, oba wie sellen jieda onse Gow brucken, doano aus ons Jnod jeschonken es. Dan sajcht hee doa, wan daut Prädjen es, dit es de 6. Varsch, daut latste Poat von de 6. Varsch. Wan daut Prädjen es, dan doano aus ons doa to Gloowen jeschonken es. Wan hee sajcht Prädjen, dit es daut enjelsche Wuat fa dit, wua dee sajen Profeet. Profeet meent nich, daut wäa, daut es dit, wua een Prädja sent, daut dee kaun junt sajen, waut doa woat komen en de Tookunft. Waut hee hia sajen deit, es eene Persoon, waut Gott sien Wuat hieet ooda läst un daut wiedabrinjen deit. Un dee deit jeweenlich krakjt met, een bät soo aus wan wie von Profeeten läsen doonen em Oolen Testament, doa sajcht et, de Herr, dee säd, un dan sajen see, waut Gott jesajcht haft. Un dan, dit es Sind, daut es oajch, un wan du dit deist, dan woat et schlemm sennen met die ooda soo. Un daut es een bät von waut hee meent, wan hee sajcht, wan Prädjen, dan doano aus Gloowen jeschonken es. Hee sajcht, wan deenen, dan doano deenen, aus waut de Gloowen jeschonken es. Wan lieren, dan doano lieren. Wan ermonen, dan doano ermonen. Wan jäwen, dan rikjlich. Wan aundre väastonen, dan flietich. Wäa doa eeft metliedent to sennen, saul daut met Freid doonen. Et es een groota Unjascheet tweschen een Profeet ooda Prädja ooda een Liera. Een Liera, dee deit een bät waut wie vondoag doonen. Wie gonen en Gott sien Wuat nenn un wie sajen, waut meent hee met dit, waut hee jesajcht haft? Een Prädja ooda Profeet, dee sajcht, hia es waut Gott jesajcht haft. Un dan jeit hee wieda. Oba een Liera kjemt trigj un sajcht, okay, daut es waut Gott jesajcht haft, oba hia es waut hee aules met meent. Hia es waut daut rut to brinjen un erkjlären, waut hee meent. Wan hee deent, een Deena, sea, sea foaken weens, sent waut doa en de Jemeent aus een Diakon schaufen doonen, dee haben dise Gow toom deenen. Dee kjikjen, waut doa fälen deit un dee schaufen. Wan see daut sest, nich, kjeene Jenoten doa kjrieen doonen, oba see sajen, doa fält waut, un see doonen daut. Hee sajcht, wan ermonen, dan uk doano ermonen, aus waut du Gloowen hast, sent waut ermonen deit, dee deit Moot toospräakjen, es een Moot Toospräakja. Un ekj kjan wesse en mien Läwen, waut doa veleicht sest kjeene Oabeit ooda Uasoak han, veleicht en mien Läwen to sennen, aus wan tietwies komen see bloos toom Moot toospräakjen. Un daut es väl wieet, wan eena een Frint haft, ooda soo eena siene Meld, waut een Moot Toospräakja es, wäajen foaken eena beläft eena schwoare Tieden un de Dinja gonen nich aula scheen un disa kjemt hinjaraun un sajcht, hey, weetst waut? Dit es waut aules passieet es, dit es waut du deist, dit es waut du kaust doonen. Un kjemt un sajcht, rät bloos von woo goot et es un Moot toospräakjen un sajen, hey, okay, ekj kaun noch lenja. Ons fält soone Menschen en onse Medd. Un hee sajcht, wan jäwen, dan rikjlich. Daut es een Maun, ekj kjan dän nich sea goot perseenlich, oba daut es uk soona, waut dee goot haft. Haft väl jeschauft en sien Läwen, oba haft uk aul väl toop jeschauft. Un hee jeft väl. Hee haud jesajcht, hee wist nich, nä, waut hee jemols kunn doonen fa Gott. Hee säd, ekj kaun nich fa Menschen räden, ekj kaun nich soo dit, ekj kaun nich een Missionoa sennen, ekj weet nich woo, ekj weet nich waut ekj mau waut kaun doonen fa Gott. Un doch, derch sien Jelt, waut hee jejäft haud, haud hee sea, sea väl Missionoas, un daut Jelt jejäft, daut see kunnen foaren un deenen un soo wieda. Ekj jleew, wan hee hia sajcht, daut sent waut de Gow han toom jäwen, Gott lat an uk mau tookomen. Wan die daut scheen jeit, jäwen, wan du seenen, daut du wieescht, wäa veleicht een bät oam haft un wäa daut fälen deit, un die jeit daut scheen, wan du kaust goot methalpen, dan es dise Gow veleicht diene. Daut du dan eene Freid hast met to jäwen. Wan du sajchst, oh, dee jeit daut oam un veleicht wudd ekj noch kjennen, oba mie jankat meist foaren, veleicht fresche Kjleeda to kjeepen. Oba waut emma eenem dan biefaulen deit, waut eenem dan veleicht fälen deit, ekj wudd eenem werkjlich, oba mie fält dit veleicht fa dit, dan hast nich de Gow toom jäwen. Daut es nich, daut een domet Dinkj es. Wie haben veschiedne Gowen, wäajen daut fält aul dee. Oba auljemein sent, waut dise Gow haben, dee jeit daut scheen, wan see kjennen methalpen. Veleicht es et nich emma met Jelt, oba wan see kjennen methalpen, dan haben see eene Freid doabie. Jeit scheen, wan see kjennen daut doonen. Un hee sajcht, väastonen, daut es een bät, opp Enjlisch wudd et een Organizer sennen, väastonen. Sent waut Kaun sennen, bloos een Biespel, aus wie dit Jebied mol kjeepen deeden, doa wia dan eena, waut doa väastonen deed. Un hee säd, wan wie, because de gaunze Väaleewen, daut kjliene Balcony, waut wie doa hauden, daut wia aula wajch. Oba doa wia eena, waut de organizing deed un väastonen, hee säd, wan wie dit wudden soo dit buen, un dise Stow hia noch buen, un jant soo doonen, un dis Balcony hia, dan kjenn wie soo väl bäta, kjenn wie dan, daut de Kjoakj waut kaun bäta bedeent woaren dän Wajch. Soo, daut kaun een bät verop kjikjen, sajen, wan wie dise Dinja wudden doonen, un wan wie disen Wajch dee wudden doonen, hey, wan du dit wurscht komen methalpen met daut un du met jant un soo, aules daut, dee kaun daut dan aules met soo toopaussen, dee kaun daut seenen, woo daut woat lopen, wan daut foadich es, un dee freit daut to doonen. Soo, dan haft dan een goode Fäa to stonen, wan dee jeit daut scheenen, dee freien sikj doatoo. Doa es een Buak, daut heet The Seven Spiritual Gifts. Ekj weet nich, nä, wie hauden hia mol soone enne Library hia bie de Kjoakj, ekj jleew, dee sent aula. Oba dee gonen aule soo gowen väl deepa nenn. Daut, wan wie daut aula wullen natieedlich velenjen, dan wudd mea Wäakj dieren, dee gaunz uttolieren, veleicht dee gaunz von to lieren, waut wie kjennen. Oba vondoag woa wie bloos een kjlien bät von bowen äwa un hopentlich jeft junt daut een bät een Hunga doano, een bät deepa nenn to kjikjen. Oba daut latste, waut hia sajcht, es, wäa doa eeft metlieden to sennen, saul et met Freid doonen. Wan du met soone Persoon toop best, wäa dise Gow haft, un du best eene Persoon, wäa met haft gonen derch waut Schwoaret. Veleicht es doa wäa jestorwen, veleicht es gonen see waut Schwoaret derch un dee truren doa. Un soone Persoon, waut dise Gow haft, metlieden to sennen, wan dee doa aunkomen, dee fangen aun met dee toop to roaren. Dee foten dee aun un roaren toop, wan see nuscht nich sajen doonen. Bloos toom metfeelen un metlieden sennen. Un daut es nich, daut an daut domm jeit, daut see doawäajen roaren doonen, un freit daut met dee met to roaren, un veleicht, wan ekj dän Wajch sajen kaun, wiels see kjennen dee treesten met sajen, du best nich auleen. Metliedent sennen, daut es eene sea, sea diere Gow enne Jemeent to haben. Oba woo daut schaufen deit enne Jemeent, daut wudd nich schaufen, wan wie nu rein aula Prädja wieren. Wan wie rein aula bloos Samsdach romjinjen, sajen, kjikj mol, Gott sajcht dit. Dan aula ons eenen Wajch gonen un ons aula gonen väahoolen, waut Gott aules jesajcht haft, oba kjeena wudd daut erkjlären, von waut hee räden deed, dee wudd kjeen, kjeen toonämen wausen ooda Moot kjrieen. Wan wie ons rein aula Samsdach jinjen, ons aula väanämen, lieren, sajen, hey, Gott sien Wuat sajcht dit, un dit hia es waut aules met meent, dit, un hia es waut met jedonen. Un wan wie ons rein aula Samsdach daut deeden, kjenn wie doch nich wausen doamet. Aula jäwen deeden, to waut jäwen. Un aus Moses deed de Tempel buen doa en de Wiltnis, dan säd hee, okay, wie woaren dis Kausten moaken, un et saul met Golt betrocken woaren, un aule Dinja, waut see sullen doonen. Soo, hee säd de Menschen, see sullen Golt un Selwa un aule Dinja brinjen. Un schlieslich, dee brochten un brochten un brochten un säden, okay, wow, nu hieet opp, wie haben aul too väl. Weetst du, woo daut es, wan wie rein aula Jäwa wieren un sest nuscht nich von daut aundre deeden, wua wie Klompes Jelt haben, oba nuscht weeten met to doonen. Wan wie ons rein aula Samsdach bloos romjinjen Moot to spräakjen doaräwa un dochten nuscht nich met doonen, dan halpt daut noch nuscht. Wan wie rein aula nu wullen väastonen un Organizers sennen un ons aula emma ons sajen, waut onse Idee wudd sennen un waut fa een Plon wie wudden jlikjen to moaken, waut aules wudd fälen to doonen, un dochten, wie kjennen daut to doonen, dan halpt ons daut noch nuscht. Metliedent sennen, wan wie nu rein aula de Gow hauden, aundre Metleet to wiesen, wua wie ons rein aula aum Sindach toopkomen, ons om sikj omfoten un roaren un metliedent sennen un doch nuscht nich wudd jedonen woaren. Gott haft veschiedne Gowen to Menschen jejäft, soo daut dee aulawäajen mank jesprinkelt sent, soo daut wie kjennen ons om sikj een Säajen sennen, soo daut de Kjoakj kaun toonämen un wausen em Gloowen, soo daut wie jeistlich kjennen stoakj un oppjebut sennen. Hia es een Biespel, woo daut von onjefäa wudd luten, wan von dise säwen veschiedne Gowen, wan dee nu toopkomen deeden un sikj wullen eene Kjoakj oppstalen. De Prädja, de Profeet, dee wudd sajen, wie motten goode Aundachten haben, daut Wuat mott kloa vondoag jebrocht woaren, soo daut see aula weeten, waut de Sind es. Un dan ent doajäajen woaren, waut de Sind es. De Väastona, dee wudd dan sajen, daut de Kjoakj äa Jebied, daut mott soo reed jemoakt woaren, daut et gaunz leicht es Von Aunfank bat Enj, daut gaunz jlikj derchgonen deit, daut wan see aun de Däa nenkomen doonen aum Zemorjes, bat see sikj doa saten un jesungen haben un ieescht han veleicht met de Aundacht un trigj rutkomen, daut daut aula fein en eene Rieej bloos fein jlikj velenjd gonen deit. Wie motten dän Wajch mol fa ons daut oppsaten. De Liera sajcht, wie motten deep en Gott sien Wuat nengonen. Wie kjennen nich bloos sajen, waut Sind es un waut nich es. Wie motten deep en sien Wuat nengonen, om to weeten krakjt, waut Gott ons perseenlich sajen deit. De Ermuna, ooda de Encourager, dee sajcht, wie motten de Menschen goot Moot toospräakjen, soo daut see woaren kjennen jeistlich wausen un äa Gloowen däachlich utläwen. Soo daut see woaren Moot haben doafäa. De Deena, dee sajcht, wie motten secha moaken, daut wie en jiedrem methalpen, wan et fält, soo daut see kjennen uk en de Kjoakj methalpen. Aundasch to sajen, wan wie kjennen seenen, daut wäm waut fälen deit, un an halpen, dan kjennen see aundre uk methalpen. Wie motten secha moaken, daut wie emma hastich reed sent, bie de Sach aundre mettohalpen. De Jäwa, dee sajcht, wie motten secha moaken, daut wie methalpen, wua daut om jeit, un uk Missionoasen, waut doa rutfoaren, aundre daut Evangelium brinjen, soo daut see uk kjennen Gott sien Woakj doonen. Un daut doa Jelt es fa waut doa fälen deit. Daut waut de Metleet haft, ooda Mercy, dee sajcht, wie motten daut leicht moaken fa jiedrem, motten daut leicht moaken fa jiedrem Help to kjrieen, wan daut fält, soo daut see weeten, daut see väl wieet sent. See, hia sent säwen veschiedne Gowen un dee kjikjen aula veschiedne Wieed, woo see sellen schaufen. Un dit brinjt Gott siene Jemeent toop. Un wan dit derch dän Wajch passieet es, dan kaun dee wausen, wan dan vejäten dee nich, waut see Dinja bietofoten met. Dan haben see aun aul dee Dinja jedocht, waut doa fälen dan. Ooda hia es met, wua wie schaufen, wan see Kranken besieekjen deeden, een aundret Biespel. De Prädja ooda Profeet wudd sajen, waut prooft Gott die to sajen derch dit? Hast du Sind en dien Läwen? Daut es nich gaunz soo sea beduat, om daut de Persoon waut Schwoaret derchgonen deit, dee sajcht, wuarom passieet dit? Prooft Gott die waut to wiesen? Daut es em Sind läwen? Fält waut äwareen to moaken? De Väastona, dee sajcht, moak die nich schwoa. Ekj well secha moaken, daut diene Oabeit woat jedonen woaren un daut nuscht woat henjen bliewen, wiels daut du hia em Spitol best ooda du krank best. De Liera, dee sajcht, ekj hab een bät jestudieet. Un jleew, ekj kaun die sajen, wuarom dit passieet es to die. Ekj kjan waut Menschen, waut met dän Wajch Dinja kjikjen, dan sajen, hey, ekj weet, waut doa passieet es. Ekj deed mie een bät noseenen. Un daut es wäajen dise Uasoak, daut es wäajen waut doa passieet es. Daut es met waut een Liera, dee kjikjen Dinja aun, woo schauft daut, woo fält daut, woo mott een aundre de veleicht een bät Kloarunk jäwen doaräwa, Kloarheit. De Ermuna, Encourager, dee sajcht, woo kjenn wie dit brucken, waut wie hia jelieet haben, daut dit nich brukt noch eemol passieren? Woo kjenn wie nu dit nu kjikjen un sajen, okay, waut es hia passieet, wan dit saul nich noch eemol passieren? Soo, woo kaun ekj die Moot toospräakjen, dit to kjikjen, waut wie ons hia lieren kjennen, hia derch, un dan brukt dit nich noch eemol, es dit woaren to die? De Deena, ooda de Server, dee sajcht, hia es een Jeschenkj. Ekj brocht die diene Post. Ekj hab diene Heena ooda Miezen ooda Hunj jefeet, waut du tus hast, bruckst nich duren äwa daut. Ekj hab diene Plaunten jegoten. Aules hab ekj jedonen, waut doa fält to doonen, du bruckst nich äwa sorjen. Dan eene Persoon, waut die jäwen deit, sajcht, hast du Insurance doafäa? Woaren dee daut betolen? Fält de Help doamet? Sonda waut de Metleet haben, dee sajen, ekj kaun Dee, waut de Metleet haft, dee sajcht, ekj kaun nich sajen, woo ekj mie feel, aus ekj daut hieed, daut du krank wieescht. Dit haft mie enorm jetroffen, dit jinkj mie schlajcht, ekj well fuaz komen die besieekjen. Een bät soo schaufen dee veschiedne Gowen, von waut Paulus hia jerät haft, em 12. Kapitel. Wan wie aula met dee Gow äwen, waut Gott ons jejäft haft, Gott siene Kjoakj, dee schauft dan fein. Oba wan wie nich tofräd sent met de Gow, waut ons jejäft es, Foaken proowen wie met soone Gow to schaufen, waut nich mea onse es, un doawäajen schauft et dan nich. Wie haben veleicht aule veschiedne Gowen, un doch, wie haben veleicht een Poat von wesse von de Gowen, nich daut wie bloos aun eent von dee sent, wie haben veleicht een Poat von aundre, oba daut es jeweenlich eene, wua du daut stoakjste bie best, ooda veleicht daut mieeschte von hast. Oba wie woaren wieda läsen nu en dän näajenden Varsch. Hia sajcht hee, un dit es noch eemol von enne Jemeent, wua daut schaufen saul, sajcht: Doot june Leew nich heichlen. Nich een Hypocrite sennen. Nich sajen, daut du eene Leew hast fa wäm. Nich sajen, daut du west methalpen. Nich sajen, daut du wäm waut räakjnen deist un daut doch oba nich doonen. Hee sajcht, nich diene Leew heichlen. Hee sajcht, habt een Aufschua fa daut, waut doa schlajcht es. Daut soo to sajen, hate the sin, waut doa es. Du saust daut hausen, daut saul die een Jreil sennen, daut saul die jäajenaun sennen. Daut, waut doa schlajcht es. Un sajcht, un hoolt faust, waut goot es. Aus Breeda sell jie unjarenaunda von Hoaten goot sennen. Junt von Hoaten goot sennen. Moakt emma Rum fa dän Näakjsten siene Ea. Dan sajcht hee, siet nich ful, wan daut kjemt to doonen, waut jie doonen sellen. Siet drinjent em Jeist, dän Harn to deenen. Siet froo en june Hopninj, jeduldich, wan jie lieden, aunhoolent em Jebäd. Wan wie nich ful sent, daut to doonen, waut onse Gow es, diene Breeda un Sestren em Harn, dee woaren jesäajent sennen derch die. Wie sellen nich ful sennen, soo wiet aus daut wie, Paulus sajcht opp eene aundre Städ, wan du nich schaufen deist, dan saust du nich äten. Un hia rät hee von nich ful sennen bie de Sach, waut du to doonen hast enne Jemeent. Wan du eene Gow hast von Gott, un du hast, jieda eena von ons haft, un wie brucken dee nich, dan sent wie ful doamet, un wie doonen nich, wuafäa Gott ons hia haft aunjestalt. Un ekj jleew nich, daut eena von ons hia soo, even hia soo bie Lighthouse Kjoakj es, by accident. Jieda eena von ons es hia, wiels Gott well ons hia. Hee haft die eene Gow jejäft, wuavon emma de Gow daut dan es, waut emma dee daut dan mucht sennen fa die, oba daut es toom dän Näakjsten methalpen. Soo daut Gott siene Kjoakj kaun oppjebut woaren un daut dee kaun Moot kjrieen doaderch. Wie sent hia nich toom seenen, woo väl Säajen wie hia kjennen rutkjrieen, wie sent hia toom seenen, woo kaun ekj dän Näakjsten säajnen. Wan du schaufen deist, met de Gow, waut du hast, een Säajen to sennen to dän Näakjsten, dan kjrichst du doaderch, kjrichst du eenen grooten Säajen trigj. Wan dien Ziel es, aundre to säajnen, du kjrichst daut trigj. Daut sajcht, halpt jieren, wua de Heilje daut fält. Siet gaustfrie un oppnäment. Emma reed sennen bie de Sach, wan wäm waut fälen deit. Waut emma diene Gow dan es, un daut es eene Persoon, wäm aun daut fälen deit, dan doamet äwen. Hee sajcht, gaustfrie sennen, emma reed sennen, Menschen opptonämen. Never nich soo denkjen, jo, veleicht sent dee, veleicht von een bät eene dolle eefache Sort, ekj weet nich, auf sikj dee well bie ons haben ooda nich. Hee sajcht, wie sellen emma reed sennen, Menschen opptonämen, gaustfrie sennen. Wie haben foaken, hab wie hia jesajcht, ea jie no Hus foaren, kjricht wäm to Meddach ooda to Owentkost, waut emma, soo daut wie kjennen Jemeenschoft haben, eena met dän aundren toop. Un dit jlikj es biblisch, wan hee sajcht, sellen emma reed sennen fa soont, Menschen opptonämen. Dit meent dan nich, emma reed sennen, wan wäa die waut well oppnämen, oba du saust reed sennen, aundre. Un jie motten hia eena daut uk dän Wajch. Jo, wie woaren veleicht no eene aundre Kjoakj foaren, wan eefach kjeena haft ons enjelot. Oba de Schreft, dee sajcht nich, du saust luren, bat wäa die enloden deit, dee sajcht, du saust dän Näakjsten enloden. Du saust reed sennen, emma wäm to kjrieen un han, un veleicht Moltiet, veleicht fa Koffe, waut emma daut es. Oba hee sajcht, sie emma reed daut to doonen. Hee sajcht nich, sie emma reed daut auntonämen, wan sest wäa die enloden deit. De Kapitel, daut lieet ons, wie sellen Jäwa sennen, wie sellen säajnen un wie sellen aundre oppbuen. Enne Städ waut trigjfodren von ons selfst. Wan wie, un bie dän Wajch nu kjikjen, wan wie nich kjennen enne Kjoakj fein de Lenj komen, fein foadich woaren, onen daut wie ons strieden un jagen un zanken? Woo woa wie jemols kjennen jäajen dän Jäajna stonen, wan dee aunkjemt? Doawäajen haft Paulus dit aus wichtich aunjeseenen, ons dit to lieren, wäajen wie haben aula eene Oabeit to doonen, wie haben aula eene Gow jekjräajen. Un hee sajcht: "Eeft doamet, schauft doamet." Wäajen wie ons nich lieren toop schaufen, wie sent aula veschieden, wie derwen nich aula daut selwje Dinkj jlikjen, wie brucken nich aula de selwje Kjlieren jlikjen ooda daut selwje Äten ooda waut emma. Wan du Ford bäta jlikjst aus Chevy, Chevy bäta aus Ford, daut moakt kjeen Unjascheet. Wie brucken nich daut selwje jlikjen. Oba waut wie sellen doonen, es ons om sikj oppbuen un Säajen sennen. Wan wie ons daut nich kjennen lieren to doonen met soone, waut en onse Famielje sent, aus Gott siene Famielje, wie kjennen nich fein de Lenj komen met dee, woo wie jemols jäajen dän Jäajna stonen kjennen. Woo wie bäta kjennen jäajen dän stonen, es wan wie ons aula toop stonen doonen un ons eenich sennen un sajen: "Wan du daut aundre jlikjen deist aus ekj, oba wie haben een Dinkj, hab wie gaunz kloa un faust, Jesus Christus un am jekjriezicht un sien Bloot moakt ons rein. Un doamet sto wie toop. Un ons Gloowen es faust un wie sajen, kjeena kaun ons hia von rauf kjrieen, dit es bloos werkjlich, waut daut es." Dan kjenn wie aunfangen, dolla un dolla no de Dinja to kjikjen, waut doa wichtich sent, wie toop schaufen kjennen, toop ons bäta unjastetten un bäta lieren de Lenj to komen met eena dän aundren. Hee sajcht en dän 14. Varsch: "Säajent dee, dee junt vefoljen." De Vefoljunk, dee kjemt, dee es nich von, dee saul weens nich von enne Kjoakj sennen, dee kjemt jeweenlich von buten. Oba hee sajcht, wan dee komen deit, säajent dee. Wan doa wäa kjemt un die nich rajcht behaundlen deit. Wan dee komen die vefoljen, dan veleicht es daut wäajen dien Gloowen, veleicht es daut wäajen waut du deist. Hee sajcht: "Säajent dee, wan dee junt vefoljen. Säajent un lajcht nich een Fluch opp an. Freit junt met dee, dee doa froo sent, un hielt met dee, dee doa hielen. Läft en Eenichkjeit unjarenaunda. Denkjt von junt selfst nich huach rut. Jeft junt uk met dee auf, dee doa läach stonen, un hoolt junt nich selfst fa kluak." Varsch 3 sajcht hee aul: "Doo nich mea jleewen von die selfst aus waut du werkjlich best." Hia sajcht hee wada. Un foaken sajen see, wan en de Schreft wäajen, hia soo, wan wie wellen waut sea utrekjnen moaken, woo daut, daut wie wellen eene Message schekjen un daut sea utrekjnen, daut wie daut aule groote Latren moaken un dan noch dunkel moaken, nich? Daut dit es, waut wie utrekjnen doonen. Un to de Bibeltiet es dit, wan see wellen waut utrekjnen, waut wichtich wia, woo see wellen haben, horch mol no waut ekj saj, dan doonen see daut mea aus eemol sajen. Je mea mol eena daut en deeselwje Schreftstekj finjt, daut selwje Dinkj, waut see sajen, je wichtja es daut to dän Schriewa jewast, waut jeschräwen haft. Un hia sajcht hee wada: "Doo nich huach von die selfst denkjen." Dit es wichtich, waut hee ons daut lieren deit, wäajen, ekj jleew, naturally, aus een Mensch, wie hoolen eenjemol noch väl von ons selfst. Wie jleewen foaken, wie sent kjlieekja. Ekj weet bäta, daut schauft je väl bäta, aus ekj denkjen doo, nich? Hee sajcht: "Pauss opp, daut du nich hecha jleewen deist von die selfst, waut du werkjlich best." Hee sajcht: "Jeff die leewa auf met soone, waut die to beseenen wudden läaja sennen, jeff die auf met dee. Un hool junt nich selfst fa kluak." Hee sajcht: "Waut junt Schlajchtet aunjedonen, tolt daut nich met Schlajchtet trigj. Sträft doano, waut ierenhauft es, un aule Menschen toom Gooden deent. Doot aules, waut jie kjennen, wan et mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben. Doot niemols Rach eewen, leewa, doot niemols Rach eewen, leewe Frind. Jeff Gott sien Oaja Rum doatoo. Wiels daut steit jeschräwen, hia es wada waut, waut hee jeschräwen steit. Mie freit et emma wada, wan et daut jeschräwen steit, wiels dan es et selfst wua uk aul jeschräwen, hee deit et nu bloos wada holen. Hee sajcht: "Daut steit jeschräwen: Rach eewen es miene Sach. Ekj woa trigjtolen, sajcht de Herr. Wan dien Fient hungat, jeff am to äten. Wan am darscht, jeff am toom drinkjen. Wan du daut soo deist, woascht du am doaderch jliejende Kolen opp dän Kopp lajen." Daut haft hee jenomen von Spricha 25. Ekj jleew, Varsch 20 bat 23 veleicht. Ekj hab et vejäten, oba Spricha 25 haft hee dit von jenomen. Sea foaken, waut Gott well haben, waut doa passieren saul, wan wie sajen, doa haft wäa oajch jedonen to die. Un du deist am fuaz trigjtolen, hab jie mol een bät dise Jedanken jehieet ooda jehieet, wan wäa waut haft jedonen, sajen: "Dee woat daut trigjkjrieen. Dee woat daut trigjkjrieen, dän woa ekj noch kjrieen." Ekj jleew, wie aus Dietsche haben veleicht foaken selfst jesajcht, ooda foaken jehieet von, dee woat daut kjrieen. Gott sajcht, doo nich. Dit es nich diene Sach. Wan doa wäa haft waut jedonen, wan et sea schlemm es, hee sajcht, doo nich trigjholen. Daut es mient. Wan du nich deist wäm trigjholen, soo daut de Sach dan saul berät sennen, et mucht sea een eefacha Naut sennen, jäajen daut waut Gott jeplont haft. Hee weet krakjt waut doa fälen deit. Hee es aulwissend, aulweis. Hee weet. Un hee sajcht, lot mie daut doonen. Ekj weet krakjt waut doa fält. Un wie dan foaken ut Oaja ooda ut Wut. Oba hee sajcht, jeff Gott sien Oaja Rum doatoo. Wie sent foaken sea hastich bie de Sach, wan wäa eenem haft waut jedonen, jo, schwind trigjhastren. Daut woa wie utfinjen, nich? Daut woat hee trigjkjrieen. Gott sajcht, bliew wajch von soont. Dit es miene Sach. Hee sajcht, leewa, wan du een Fient hast un dän hungat, brinj dän eene Moltiet. Jeff dän to äten. Kaust seenen, am darscht, brinj dän waut toom drinkjen. Jie weeten aule, waut jliejende Kolen sent, nich? Wan jie Fleesch backen doonen un jie haben de heete Kolen dan bowen backen. Ieescht emol hauden see nich soone Gas-Barbecues aus waut wie nu haben. Nu woa wie bloos de Schruw aunmoaken, dan brent et, oba de aundre Sort, motten de Kolen ieescht aunjemoakt un aunjebrent, bat dee fein jliejend heet sent, dan kaun eena aunfangen to backen. Un soone Kolen, sajcht hee, daut es krakjt soo onjemaklich fa dee Persoon, aus wan du dän jliejende Kolen wurscht opp dän Kopp lajen. Wan dee die waut daut Schlajchtet aundoonen, du toolst dee met Goodet trigj. Hee sajcht, dit es waut diene Oabeit es to doonen. Un enne Städ daut wie von ons selfst feiten, sajen, Gott, du kaust seenen waut hia passieet es, daut du doamet schaufen saust, du seenen deist, waut woat rajcht sennen. Feelt sikj veleicht lang nich soo goot, dan jrod, wan eena waut beläft haft un doa es waut passieet un eena lat daut bloos tochten, sajen, Gott, du weetst, schauf du doamet. Daut veleicht wee. Haft kjeenmol nich wäa jesajcht, Gott sien Wuat deit nich, daut die daut nich woat wee doonen. Daut du veleicht nich woascht eene schwoare Tiet haben, daut toch to loten. Oba hee sajcht, wan du Gott daut woascht äwajäwen, dan woat daut väl bäta jehaundelt woaren met, aus wan du daut selfst proowen deist. Hee sajcht em 21. Varsch, wäajen aul daut sajcht hee em 21. Varsch, de latste Varsch, doa sajcht hee, lot junt nich von daut Beeset unjakjrieen. Foaken lot wie de domme Dinja, de schlajchte Dinja, de schwoare Dinja rom ons Äwahaunt nämen en ons Läwen. Daut wie nich mol mea kjennen Goodet denkjen. Daut aules, waut wie aun denkjen doonen, es daut Schlajchte, daut Domme, daut Beeset, un daut kjricht ons unja. Un doawäajen daut, dit es bloos miene Idee ooda miene Opinion doavon. Ekj jleew, dit es wuarom doa soo väl Depression es. Nich aules, doa jeft veschiedne Sorten, oba sea foaken. Wie kjikjen bloos no daut Beeset, waut doa passieet es. Wie kjikjen bloos no daut Schlajchte, waut ons es aunjedonen worden. Un daut fangt ons aun unja to kjrieen, soo daut wie nich mea kjennen seenen, woo wie doa rut kjennen. Hee sajcht, doot Goodet, om daut Beeset unja to kjrieen. Wan doa wäa waut Schlajchtet jedonen haft, daut kaun veleicht sea schwoa sennen, doa woo schlemm de Sach es, soone Persoon waut Goodet to doonen, wan dee die haft waut Schlemmet jedonen. Es veleicht sea schwoa to doonen. Daut sajcht nich, daut daut woat leicht sennen. Oba hee sajcht, pauss opp, daut du nich wäajen daut Beeset woascht, daut daut die waut kaun unjakjrieen, doa leewa Goodet trigjtolen, soo daut du nich woascht unjajenomen woaren von daut Schlajchte. Soo daut du kaust aum Owent, wan du schlopen jeist, met een kloaret Jewessen, een frieet Jewessen, die dol lajen un schlopen gonen un see denkjen, ekj deed waut Gott säd. Ekj tol nich Beeset trigj met Beeset. Ekj proow een Säajen to sennen un dan sajen, hia es daut, Gott, doo du waut doa fält. Dit es een wichtjet Kapitel un dit lieet ons väl von woo wie sellen en de Jemeent läwen. Näakjsten Sindach woa wie daut 13. Kapitel un räden von woo wie ons sellen oppstalen fa onse Rejierunk. Un dit es fa een bät een schwoara Thema von to lieren, wäajen wie haben väl beläft en de latste Joaren. Un väle haben een sea grootet Jehaus jekjräajen äwa de Rejierunk un soo wieda. Un doch, Gott haft ons von daut uk jelieet, woo wie doa sellen met schaufen. Soo, näakjsten Sindach woa wie doa een bät aungonen. Fa vondoag woa wie hia een Enj moaken un schluten, woa wie noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die noch eemol vondoag zemorjes un wie danken die, Herr, daut du een gooda Gott best, daut du een gooda Voda best, un daut du eene Leew hast fa ons. Mau rajcht en disen Wajch, daut du dienen Sän, dienen eensjen Sän schekjen deetst en dise Welt, soo daut hee aun dän Kjriez jenoagelt wort, daut sien Bloot vegoten wort, soo daut wie kjennen doaderch jerat sennen. Dankscheen, Herr, daut du soo eene groote Leew fa ons hast. Un soo aus wie uk hia soo vondoag een bät lieren deeden, wan et uk mau een kjlien bät doavon es, oba wie hieeden von dien Wuat, Herr, woo du ons hast Gowen jejäft un woo wie dee sellen met äwen. Wurscht du jiedrem eenen von ons, Herr, en ons Hoat oppmuntren, doatoo, waut du ons hast fa eene Gow jejäft, un ons uk derch dienen Jeist ons lieren, woo wie dee kjennen met äwen. Soo daut wie kjennen een Säajen sennen to aul dee, waut rom ons sent. Soo daut wie nich derwen een Hindanis sennen, ooda daut wie nich soone brucken sennen en de Jemeent, waut aundre veleicht äa Energie wajchnämen deit ooda äa dol brinjen deit. Leewa daut wie wudden kjennen aundre Moot toospräakjen un een Säajen sennen. Wurscht du ons halpen, Herr, derch dän Heiljen Jeist to lieren, woo wie kjennen, wan doa waut wäa jäajen ons deit, waut doa schlemm es, woo wie kjennen an met Goodet trigjtolen. Dit es nich eene leichte Sach, Herr. Wie weeten, daut es, doa waut doa passieet es, daut es schwoa. Un doch, wie weeten, daut du hast jesajcht, daut es waut onse Oppgow es, von die to doonen. Soo, wie danken die, Herr, daut du ons dit jelieet hast. Wurscht du bloos ons daut derch dän Heiljen Jeist noch kloa moaken, woo daut en jiedrem eenen von ons Läwen kaun utjeoabeit woaren, soo daut du wurscht jeieet woaren un daut diene Kjoakj wudd een Säajen kjrieen doaderch. Wie danken die, derch Jesus sienen Nomen. Amen.